Karbi Anglong Autonomous Council CM pen det pi alama intursi di pualong ta ingdeng trok sikebra trok Republic Day Catalan dun. Hamren rong so pialong ta mesen pen ingdeng trok sikebra trok Republic Day mesen pen Catalan dun. Boka jana long ta mesen met pensi Republic Day ni ta London lo. Karbi Anglong live Karbi prime time birtang ton pen arjuponik tha. Det pialong Republic Day arani ke talon pona sonsi Karbi Anglong hempi diphu rong sopi Golf Boys Higher Secondary Pathua Klamalong ta alira lon pen ingdeng trok sikebra trok apong Republic Day ke talon dun. Republic Day po komat kopia phansi ke pulo. India's Republic Day puloten national holiday kaliten national festival pusi ongdung aradatum chinichot. India's Republic Day alam kachiniji aphan ke damtang pharokre sirkebra plikebra trok sipen pharokre sirkebra phokep aningkan anma sapso ephi roisina. Ke damtang pharokre sirkebra plikebra trok si aningkan 15th August arnike ok kelok mate British ke chari arideng pen India ke jok anilo. Det kang tim ke Mahatma Gandhi pen a jok longlo. Bonta radet kusun lo ke chari pon. Lasi det ke chari aron mate Constitution kikim kerang jia phan Rajendra Prasad pen a jok committee sengthulo. Halabang sa committee along ke peklang det ke chari aron atang lamdoan lang clear si Dr. Bhimrao Ambedkar Final Drafting Chairman Arpu Dengsi 26 November Pharokre Sirkebra Plikebra Sirkeb Aningkan Indian Constitution Kipeklang Jiaphan Chisiklo Lapen Chiklo Johnny Aphik Mate Pharokre Sirkebra Hokep 26 January Anisi Indian Constitution Final Draft Peklanglo Bangso jok alang lipan India's constitutions apu pusi det pi amuluk atum hoksi hala bangso ania phansi India's Republic Day pu pachithangsi aningkan wangta 26 January anike det pi amuluk India alama introduksi talon ponthul lasonsi pini arkoi ni phai inkora trogani district administration pen patir pi ponsi ingdeng trok sikebra trok India's Republic Day Diphu Golf Boys Higher Secondary School Pathua Klamalong Talon Ponsi India Det Pialama Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangari Dengpen Pangjar Pon Lasolong MP Amar Singh Tiso MLA EMs MECs Board Chairmans Lapen District Administration Asaipu ke Hoyatum Chitongdun Bangso Hood Pre-Exam School ke Charliao Somar NCC Anparta 20 BN CRPF atum March Pass Kedam Peklangsi Misen Pen Ingdeng Trok Sikebra Trok Republic Day ke Talona Janek Pichun Pong News Report Karbi Anglong Live Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Pen Kichenglok Department Thong Kepalong Tami Det Alama Pangjardun Si Ning Karong Pen Republic Day Talondun Republic Day ke Talona ni pensi Det Longri ke Chari Ponji Aphat Jakong Long Ponsi Ahok Pet Akang Sai ke Jok Kelong Kachingbar Mate Equality Lapen Munit Hejan Angbong Man Kachipinang Ji Do Analam Setami Labang Sorni Si Longpon Labang Sorni Pensi India Mate Bharat Angkang Pialong Kedo Arad Aphan Thirklong Kachiti Binji Aphan Thedunga Jakong Longlo Republic Day Arni Aphan Aman Ki Pialong West Karbi Anglong District Hempi Hamren Rong Sopi Angkang School Hempen Kechenglok Sai Hemdo Analong Ada Porpai Trok Sira Chitim Apor Pen Det Alama Pangjar Pon Riti La Solong
Hamren Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat asai Hemalong Pen Data Lama Pangjar Ponsi District Social Welfare asai Hem DSWO Robinson Cropen Data Lama Pangjar Dunrinti Republic Day Ketalong Indeng Trok Sikebra Trok Along Isi Manghume Meabangke Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat along Hamantuni penta sai hem asai phu mati officer pen achokomaratum sai hem kachewang videt ajok sampridang lapen hawar arat akisum kachetong nanga puthak Karbi recho longsing rong hang pen lamthe chepaklang anparta sining pirthe adang Karbia khai arat chibohong charwo ron thama do anta kavidet pen rengdok rengni kedolongji ahirjumi people Halapu West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sarma Pentami Rongbong Ronghang Pathu Klamalong Armu Chingrumsi Indeng Trok Sikebra Trok Republic Day Talonalong Detalama Pangjardun Lasolong Karbi Arecho Longsing Ronghang MLA Rup Singh Teron EM Prabhachandra Taro MAC Hetsing Rongphar West Karbi Anglong SP Indranil Barua District Social Welfare Officer Robinson Cropen Kichinglok Ongdung Armu Cheturunsi Aliralon Pipon Lapen March Pass Kachipatelong CRPF College Lapen School Students Atumpen Langmis Senpen March Pass Piklang Lasopi Hamren Karbi Traditional Music School Pen Lengpum Sokchon Lapen Chongchingnang Karbia Pindeng Sumpot Jingthang Pen Piklangdun Anparda Assamese Garo lapen akaprit akhayatum penta kilun kekan piklangdun Kachipati pen ke hayatum aphan man peng kedo alui sarpo pen nong elapen certificate pajir pon pen arnikang sam por phai pho apor det alama pasun ponsi mesen pen indeng trok sikebra trok Republic Day talondu daga secretary pen danglo lapen dagla branch secretary long do dak Kumar kiloan apa dak ang point ang kimat ciduel konsi labang itum cuban staf nangkong no apen nahai kidodea joni si itum semana kisung no bakoti ini bisa rekam klaim kono itum katiku do bakoti da sira lang tum hanta dak ciduel konsi ini da itum Republic Day dak branch secretary dok sampai sama kang tur det penepi sing tumagarjukan kesini di Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong Live Bokajan subdivision angkang kethenai Republic Day ketalon dunalong aningkan wang son thak pining aningkan le thota ingdeng trok sikebra trok apong India's Republic Day mate India adet Constitution kedeng pon arni ketalon dunalong bokajan along ta misen met pensi talon ponro Bokajan Sports Association Pathu Aklamalong ada por pioneer kebra minute pli kebra por Bokajan SDO Civil Akimi Additional District Commissioner Kakumoni Saikia ACS ben Adimaklong Palisi Karlitang atumaphan chikimopon Aduntu March Pas Kidamji Atumpen Chipachini apor NC det pialama intur ponlo lapen Assam Sarkar pen kiklem kidam lapen kideng pon asai mo mukha kido anarat angno lamthi jai ponlo aduntu kachitong don CRPF second ASRF college students lapen school house omar atum pen langmis sen pen March Pas kidam piklang ponlo Lasopi Karbi Assamese Garo lapen klim somara tumpen langmisen methang pindeng sumpot pen kekan piklang pon lapen March Pas kedam atumaphan kachitong dun aluhi atumpen nong e lapen certificate pajir pon si mesen pen pichun ponlo Bokajan penananterang Karbi Anglong Live Kidamtang arkoi ni phai ingkora phorni nijang Karbi Anglong hima along ri along karlitang sarsing terang khidet pen
api thu non ki khibom alangli langtuk terang rong chechupu phusar phisar angthun pen wangbom si apun achak pen langtuk terang rong chechu aphan rong arak pen apun achak choklo pupen non an ningkan ke thomra achitim anlo karbiari chongno chepa chinilong lelang lasi pini rong arak rong hang rong bong pen hima sar pen kachepa chini mati alangli langtuk terang rong chechu pen karbi aricho phan kacho hang pon ateng pen si pini hawaipur dikhelem pu arong along an chepa chinia jamek dengpong labang solong ke cheng CSI hawaipur chariali pen dikhelem an kilometer hini adak an arona teng pen cheng muri pong si pen karbi aricho aphan karcho armung chejengpon labangso api radamai pi pedopondo mayalong aluhi sarpo manpeng pen karbi recho long sing rong hang manpeng aluhi rinaterang pi habe pinpo phumen phulok kedo kaddu kawe adum pen chitong dunsi mai ingsam jin pen pijut ponlo kasi pini bangke lalo dai itu arko ya si klub ini korpo ni lo kasi alangli di masar aku ang pun bang bom si alangli hero ding lo kasi pini bangke dak atipi bangke litum pu himasar pen itu richo tuman pen laso himasar alangli kithe pini bangke pache niar ni lo kasi nang hang lo pini tum la richo tumbang itu ana richo tuman tum himasar pen pu tum cipat cini laso angdeng tum pini diklem po amasin tum empu pen cenglok aliam aro than tum laso ciklem pon masi Keroni pen mohanteron Karbi Anglong live Karbi Traditional Music School along Karbi Ajutang kilun ke kan tomu hirjir ke charli ji aphan ke wang rinti ji aphan kachuning ripon West Karbi Anglong angkang pi MAC constituency sirkep ke parlong bongpen Hamren rong sopia long si Hamren Cultural Center matik Karbi Traditional Music School B ponsi Karbi Ajutang Jesemet kilun ke kan pen ke chenglok tomu hirjir anparta Imithang Karbi alam the ke tok ke charli asaido an ke than ke mum pedoponlo Pini ingdeng trop sikebra trok Republic Day abaha Hamren rongbong rokhang pathua klamalong kipeklang dunji aphan ke kan ka chisikalong ki thurmia o veriso nimso atum pen ke kan ge charli pen kipeklang dunji aphan ka chisik ponalam the anparta Karbi Traditional Music School along nang ke charli dunji aphan ka chungri padopon Halapurai ko masai ke atum pen March Pulse ki charli lapen anikang samapor Police mati rai kom sai ke atum pen ki chenglok VDP atum chetong dun si Hamren rong sopiang kang bike rally pedosi ingdeng truck sikebra truck Republic Day ke talon pachetang ponlo nili lada Hamren Karbi Traditional Music School long charli bom nili men sami serdi hon rahang pi nili rong langmek ang dak Hamren amati kali lasi labang so school long ka charli pustame joy ke athima nivang kulike wang learning kedi only Saturday pen Sunday an cha lasi majok student stami college student ba high school charli bom student tum stami nang charli tame angko nangli tum Halloween men lewang stami ladak ajo kedo pustami nangli tum awar sailongji nangli tum snahang kasik sagwe lasi nili tum student hin ben stami charli bang hin ben stami chuning riglo ladak West Karbi Anglong Labang so school ke humber lang matidi nasi kado ka via Karbi Anglong ara lapu West Karbi Anglong ara tuman han tami chuning rilo our cultural center and the music school here today so we are just observing the functions and the dance programs that they'll be performing tomorrow for the Republic Day function and we are here to encourage the students and the performance Tang te pini Karbi Prime Time abirta ke lapuan si kang ton poniklo